Rise up and join along with the Wangala team and our bright singers. Hai gimikan chadenge gitko ring·pana. Generations. Mitela sir. We also have the privilege of having our Deputy Commissioner, West Garo Hills, Sir Jagdish Chelani, IAS. Welcome, sir, and thank you for being with us. Also joining us is the Executive Chairman, Shri C.P. Marak, sir, Meghalaya Board of School Education. We acknowledge your presence here, sir. Sir C.P. Marak, sir, thank you. Angni jongada noabirang, ia programo dal·dalgipa manderang sokbae bakko ra·enggiparang, programko organize ka·enggipa 100 Drums Wangala Festival Committee-ni member-rang aro da·alo an·chingona mongsonggipa ong·e sokbagipa Shri Sanjay A Sangma, jean Mahendraganjni MLA aro saksa government-ni chairman-ba ong·paenga. Da·alo na·simang baksa ong·na man·e a·bilongen kusi ong·a. Skango a·sanango Wangala ong·chengoni changsaba an·tangde re·baeba nia dongja, Wangala ingipako. Maina bang·a changon an·tangtangni gisiko skango chonmitingo dake chanchibea, Wangale roenga, an·senge roenga ine chanchia. Mija bilsi gipa, mija bilsio Sibagreo jensalo wangalaha, unosa skanggipa anga re·bae nikchenga, re·bae nichenga. Uno ma·siana gita man·jok, talatanirangkoba anga knaangjok. Aro an·tangba mande brigimin ong·emingna chanchina a·bachengaha. Da·sio chairman-ni talatanggimin gita, ue Wangala festival-ra chroke nisae an·senge roanisan ong·ja. Indiba A·chikrangni chengoni dakrongbaenggipa dakbewal rikbewal, an·tangna patigipa, rarongipa, misi saljongko gisik ra·pilani gita aro mitelpilskani gita, bilsi anti, bilsi rikit dakgipa bewal aro maniani bewal ong·a. Da·alo an·ching bang·an Kristianrang ong·tokaha, indiba Kristian ong·ani gimin an·chingni bewalko gualani ong·ja. Mane ia an·chingni bewal, an·chingni chengoni dakrongbaenggipa dakbewalrangko an·ching ripingna gita nangchongmota. Ian an·chingni identity, ian an·chingni jatni bimung ong·a, bimang ong·a. Iako an·ching ripinge rakkiangjaode, an·ching changsao jensalo iarang gimangrorogen, an·chingni dedrang uijawa. Jatni dakbewalrangko an·ching ripingna gita nangchongmota, aro indakeen ripingangkuna gita nanggen ine anga aganpana gita kusi ong·a. Da·si chairman aganengachim, ia 100 Drums Wangala Festival Committee-ni member-o local MLA-ba saksa ong·paa. Ian skanggipa Dadenggre area-o Wangala ong·atengani gimin anga an·tangde uni gimin ma·sirikpajajok, kema ka·pabo. Indiba mikkang bilsi haida iano ong·anggenchim ong·ode, anga an·tangba active ong·e una bakko ra·pana gita kusi ong·begen. Anga na·simangna iako aganangna gita kusi ong·bea. Da·alo an·chingni jatni dakbewal rikbewalko ripingani bidingo agangenchim ong·ode, an·chingni Wangalasan ong·ja, dingtang dingtang an·chingni jatni dakbewal rikbewal bang·akon an·ching gimatangjok. Mitamde an·tangni depante ong·aniko, tribe ong·anikoba an·chingde ma·sijajok, an·ching A·chikrang ong·eba. Bang·an Western culture-chi an·ching influence ka·ako manemingna bisong gitaba ong·engjok. Basakobade bisong gitaba ong·srangnaba man·ja, an·ching gitaba ong·na man·jaengjok. Ichiba ong·ja, ichiba ong·ja dakemingna basakobade an·chingde bon·a gitaba dakpilenga. Uni gimin da·alo anga ia cholko ra·emingna, jemangan chel·aoni manderang sokbaachim, uamangna agana gita kusi ong·a aro ge·etna gitaba siken. An·tangtangni songo noko, an·tangtangni dakbewal rikbewal chong·motan chawarisinaba mitamde changjajok, an·tangni noa namchinaba. Iaba ge·sa dakbewal. Mande sing·ao golponaba man·jajok mitamde, iaba an·chingni dakbewal, iarangkoba an·chingde gualjana. Mande siani ja·mano joljol an·chingde mande galemingna, joljol re·mikrangtokaengjok. Indiba mahari dolgni chanchianide bang·en komianga gita nikengjok. Iarangko maikai agana nanga, maikai golpona nanga, iarangko dakbewal, iarangkoba an·chingde gimatengjok. Uni gimin, ma·parang, ripengrang, an·chingni songo noko an·ching an·tangtangan an·ching an·tangtangni identity-ko rakkina gita an·chingan rake kam ka·na nanggen, ja·ku de·na nanggen. Jedakode an·ching an·tangtangko A·chik chong·mot inemingna agana gita man·gen. Aro saoba knalo ambino na·simangni culture, tradition-ni gimin sing·o aganchakna man·jaode, dake mesokna man·jaode, an·chingara A·chik ong·emna A·chikni kangeming ja·mano A·chikni dakbewalkon gimatahaode, maikai an·chingara mikkangchi A·chik inemna an·tangtangko kanganggen. Angko guest of honor dake donatani bidingo aro ia cholko ra·e anga adita manderangna an·chingni dakbewal rikbewalni gimangani gimin on·titi agana gita man·paha. Iano dingtangmancha ia 100 Drums Wangala Festival Committee-ni manderangko, kam ka·giparangko mitela. Anga bang·e somai ra·jawa, maina da·si mangmang, re·bana skang mangmang Dadengchi angni ma·jongpangni da·alo siako kobor on·ata, indiba iano na·simang katta on·atman·ahani gimin, anga an·tang re·bachina nao ga·akaha. Iano dikdiksa dongeming, na·simang baksa dikdiksa asonge bakko ra·pae, anga re·kulna gita angni miksongani donga. Uni gimin anga bang·e somairangko jakkaljawa. Ia angni agananiko, kan·dikgipa agananiko agane anga na·simang sakantiko mitele angni agananiko ianon dontongna kusi ong·a, pilakkon mitela.